Sejam santos. O que santo e santidade significam? Na Bíblia, as palavras santo e santidade basicamente se referem ao que é limpo ou sagrado em sentido moral e religioso. Em outras palavras, nós vamos ser considerados santos se formos moralmente limpos, se adorarmos a Jeová de modo correto e se tivermos uma amizade achegada com Ele. Mas assim como o santo que o chamou, tornem-se santos em toda a sua conduta. 1 Pedro 1,15. Adorar a Jeová e ajudar os outros com certeza são coisas muito importantes. Mas o apóstolo Pedro destacou outra coisa. O quê? Um pouco antes de falar da importância de sermos santos em tudo o que fizermos, ele deu o seguinte incentivo. Preparem a mente para a atividade. 1 Pedro 1, 13 e 15. De que atividade ele estava falando? Pedro disse que os cristãos ungidos divulgariam as qualidades excelentes daquele que o chamou. 1 Pedro 2, 9. Essa atividade é o trabalho de pregação. Todos os cristãos hoje têm o privilégio de pregar. Esse é o trabalho mais importante e tem ajudado muitas pessoas. Com certeza é um privilégio muito grande fazer parte do povo santo de Deus e poder participar regularmente no trabalho de pregação e ensino. Desse modo, vamos provar que amamos a Jeová e o nosso próximo e que queremos ser santos em tudo o que fazemos.